Iqnan khawf tiqpov yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Gaq-euq nyir yawqghaq navluf nuisar of luf-ur, Miqyaer-euq guiqlanq-anr khawf jaceuq duidui ma. Iqnan parya mawr joer-euq laqkhaq caer mir-a. Ngaq-euq daefzir-anr tafler-awr nae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq lafkhoer sarkir kamq luf ma arlawr. Ngaq-euq daefzir-aq, aqma uqma lafkhoer maqcaev ler minav-aer, aqma uqma lafkhoer nae maqdaef dovle minav-aer, Miqyaer siqnya-eu lof-aer Miqyaer tserdov taq-euq mae arlawr. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Khoerlof durni aqyuif nyir deuq-anr jir Sanqpaq Miqyaer siqnya mae de nyir deuq-or. Yawqghaq navluf dawq heudawq binoeq taq mawf mir-a. 1991-anr ngar Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf ngaejawr-aq, daefzir maqpar arlawr. Yawbae ngae nan aer-eu lof-aer, ngar khardzaq mawf-eu jeq dzaq, khardawr mawf-eu jeq dawr, ngar kharpyeuf mawf-eu jeq pyeuf, ngaq nuinoeq nuilov ngaq nuikhanr can mae arlawr. Naqliq tiq laf kaq-eu garma-anr khawf garma taef-aer can arlawr. Khoerngae-aq, liryaeq maqjav, saeqgaeq maqjav. Teumirnae garma taef-aer can-euq ma. Yawbyawq yawcaer, byawq ghaq caer ghaq gar ir-eu aernar, naqliq tiq laf garma-aer can-awq maqtsoeq lar nya arlawr. Paq-aer daq-eu maqaer, jirbaq dawr-eu maqaer, byawq ghaq caer ghaq laer aernar, uqbya byalar-eu khawf maqyufkhav yoer nya arlawr. Heu-aq, ngaq nae pyeuf yaf-euq garkawv arlawr. Aerkhawf, Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-eu paw aer lef nar, Jarlif gui nar yuf yoer ngeur lar, guiqlanq sharler nar yuf yoer ngeur lar, yufkhav yoer lar, heulof ghae mae arlawr. Yeqsur Kali jan hageuf taq-euq daefzir heulof pyeuf nya mae nyir deuq-aq. Aerkhawf, 1995-anr larkeuv ngae, yawbae ngae nan aer lof-aer, zanqler paq-aer Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr bi parlar-euq mae arlawr. Yaqsiq tsawrganr maqanr khawf, pyurshuir maqjav khawf, Sanqpaq Miqyaer sheuqghae mirnae, yawqnan navluf aqyawf gar lafkhoer laqkhaq caer lar-euq mae arlawr. 1998-anr bae maqnya maqtawv-aer Miqyaer gar mr baebae-ir ma arlawr. 98-anr tiqpu jawr, 99-anr tiqpu jawr nae, 2000 ngae khof naq-awr nae, Maqu meuq-anr Jarlif par jawrler-euq ma arlawr. Maqu meuq-anr Jarlif par jawrler ngae, ngar pyurshuir tiq baf-iq maqpov taq-euq lof-aer ngaq-anr cawba-eu ghawq maqjav, ngaq-anr biflaf-eu ghawq maqjav arlawr. Yawqha nae tiqjawr-iq maqle haw-euq garma-anr khawf ngar le-euq ma arlawr. Maqu meuq-anr mir tiq lar ngar Jarlif jawrler-euq ma arlawr. Sharnoeq nar ngaq lof-aer laf-eu tiq ghaq maqjawr nya laer noeq nya ngaq-anr bae arlawr. Ngaq lof-aer laf-eu-aq tiq ghaq maqjawr nga laer noeq nya ngaq-anr bae arlawr. Khoerngae baqdanae lo bawgaf gaf-eu saqlaq bawle khawf ngeur tiq ghaq ghoe ma arlawr. Aqyawf-euq lo bawgaf-anr caw tae ler-awr nae, Maqu meuq-anr Jarlif ya dzawrler-euq ma. Ngar mir tiq laf-anr Jarlif jawrluf ngae, ghawqmyanr maqghae-aer aqyawf lo bawgaf baqdanae lo tae-awr nae ngar jawrgar larkeuv-euq mae. Saqlaq-or, aqjeq lof nya laer aer mae arlawr ngaq. Ngar arnav laf-eu nga ngeur nar, ngaq-anr pyur biflar-eu laer, ngaq-anr cawba lar-eu laer, ngaq-anr lof-eu jeq janrnaeq-eu laer, zeurnaeq-eu laer lar-euq mae arlawr. Awr, saqlaq-or, ngaq-anr tiqjeq maqloq nya laer, ngaq-anr gar jawr-eu byankuf mya laer, lof mya laer aernaeq-euq ma arlawr. Aqcawq lawnmr-aq armyav shardov jaq maqsiq laer noeq mya ngaq bae arlawr. Heu-aq ngaq-euq garkawv jale arlawr. Khoernar ngar pyur tiq baf-iq maqsar-aq, ngaq-anr tiqjeq maqloq nya laer aernaeq-euq khoer, Maqu pyur oeq her yurdov yaf-euq mae arlawr. Aqyawf ngaq-anr bae cawba yaf-euq arlawr. Maqu pyur oeq her bif yaf-euq mae. Maqu pyur oeq her khoer-aq, teu 2000 khof ngae keuvni aqcuiv yawpoeq mae arlawr. Khoerjeq hmq taq-awr nae khoer zmqzmq-aer, mawqnoe coe khoer yawdawr yawdawr-aer arlawr, khoerdaef ma arlawr. Ngaq nae Jarlif jawrler ghaq jar nav doer nga laer ngeur nar, saqdeuf tiqjeq taef-aer dawv-awr nae yadzaq-euq mae ghawqnyoer jir. Sawqhawq nga toq laer ngeur nar-aq, saqdeuf tiqjeq taef-aer dawv nae hawqcaq caq-euq yadzaq-euq mae arlawr. Pyur jav-eu deuq-aq, lafnyir paw teuqpur teumaf yeur dzaq-euq mae. Paqlav cancawv teumaf yeur dzaq-eu mae arlawr. Saqpir khawf maqya dzaq arlawr. Paqlav cancawv khoer yeur nae dawv-anr nar, saqpir pirlar-eu mae arlawr. Tiqpov tiqnav ngar jir ngaq byav poeq-eu tiqtoev nav yeur-awr nae dawv-anr nae dzaq-euq ma arlawr. Khoerngae povjawr-aq, Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-eu baqdanae, ngaq-anr cawba-eu tiq ghaq maqjawr-eu lawrkhawf, Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr siqnya-eu mirnae, Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr cawba-eu baqdanae, ngar aqgar jawr khawf Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr sheuqghae mae arlawr. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Mir tiq lar ngar Jarlif jawr ghaq ngaejawr-aq, Miqyaer gar mr-eu saqlaq-euq marpov teq lifma janr nae laqkhaq caer guiqlanq dawq bidov-ir laer tser mae arlawr cawq. Tiqdeuq-aq nar Larshor paw le arlawr, tiqdeuq-aq nar-aq, Sharpir nae Tanqbaer laer aer nga nae arlawr, paw ir laer, hawqmanr maqkaq gar ir deuq ir laer laqkhaq caer guiqlanq dawq maeq-ir gar tser mae arlawr. Ngar maqir laer aernaeq le. Laqkhaq caer guiqlanq dawq maeq-aer gar ngar maqir siq laer. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, ngar yawdaef daefle-euq yaqgoq meuq maqmawr haw-a siq laer, yaqgoq meuq maqmawr haw-eu gar maqghof-ir heupov lardov ghaq laer aernaeq le-a lawq. Heu-aq ngar pyur maqanr gar yaqgoq meuq-anr keuvle-awr Jarlif jawrler laer noeqtsov taq-euq-a lawq. Aerlof-aer guiqlanq shir-aq ma lawq. Guiqlanq shar nga jawr-aq, aqcawq Miqyaer garmanr lifma janrnaeq ngae ngar miqyur-aq, yaqgoq meuq-anr keuvle caf-awr ngar Jarlif par jawrler-awr, khoergawr par jawr ghaq nar, Iqyaqwaqdiq dar-ir paw 20 nan aerghaq ni laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq-awr ghawqmya gar can nae ghofle-euq ma lawq. Maqghofle-euq siq khoer ngar lojiq nae ya ghofle-eu garma danr-eu mae. Aerkhawf ngar Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq heulof-aer tiq mq shar le. Aqda Miqyaer-or laer, ngar yawdaef daefle-euq hawbir ya jeq haw-eu maqawq-a laer, ngar hawbir maqjeq haw-eu gar maqghof-ir mawf nya laer, heupov tavciq ler meuq paw ghofka-ir-eu hawbir jeq mawf nya Aqda Miqyaer-or laer cawba naeqlaf laer guiqlanq shar-euq lawq. Khoernar, ngar ghofle-eu dawqpae paelar ngae, tavciq ler meuq paw jawr-eu saqlaq tiq ghaq pyur-aer ciqcuiv dawv-anr laf-euq mae. Pyur-eu ciqcuiv dawv-anr laf ngae-aq, hawbir laevma yeur maqloq ler-a lawq. Maqloq ler-eu baqdanae guiqlanq shar-euq ma lawq. Guiqlanq shar ngaejawr-aq, yaqgoq meuq-anr bae jawrnan yawqjawr navluf ngaq-anr mawrner coer dawr-eu pyur daq biflaf-eu tiq ghaq jawr-a lawq. Khoerghaq ngaq-anr bae heulof-aer aer le-a lawq. Nawr tavciq ler-eu meuq-anr ghof-ir-eu hawbir jeq mawf nar, nawr armyav anr le saqlaq-eu laer aer mae-a lawq. Nawr anr-eu pyur teu ngaq-anr biflaf jir-awq laer, hawbir laevma yeur-eu taqhmq yur nae ngar yeur jir naeq nya laer aer-eu mae-a lawq. Aerlof-aer ngar khar anr-eu aqyawf-anr bifnaeq-awr, tiqpov taef-aer hawbir laevma yeur-awr, khoerngae khof hawbir jeq haw ma lawq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Teumirnae khoergawr nae taf nar, iqnan keuvni-a lawq, shaqkhawf, zanqkhawf, shaqkhawf, sarkhawf, maeqkhawf, suqkhawf, narkhawf, gawrkhawf, yashaq-aer yanq khawf, maqnya maqbymr khawf, Yeqsur Kali-euq gharduq, Yeqsur Kali-euq garkawv sarkir kamq-eu gar heu mrluf ma lawq. Teumirnae ngaq-euq daefzir garkawv sarkir kaqluf-eu jeq pyeuf ma lawq. Miqyaer nae janrnaeq laf-euq garkawv hawr-eu ngaq nae pyeuf yaf-euq garkawv, ghawqmyani ngaq nae pyeuf yaf-euq garkawv maqja jir coer-a. Aqyuif nyir deuq nae pyeuf yaf-euq garkawv ir maqja jir coer dur laer ngar noeq ma lawq. Teumirnae maeqhu paw larluf aryamq jir ngaq nae pyeuf yaf-euq garkawv, ngaq nae yakamq-euq garkawv, ngaq nae yashaq-euq garkawv, hawr-eu Miqyaer nae sheuqghae-euq garkawv-anr heugar ngaq-euq Facebook laftav paw ngaeqdav ma laer laeqhmq taq ma lawq. Narhaq-awr dzawgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf guiqlanq huiqma. Maeqhu paw khawf larluf-eu aryamq-anr bae aqyuif nyir deuq narhaq naeqlaf gar jir noeqtmq ma. Iqnan yagaq-euq yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.